Déstockage Games. Salut à tous et bienvenue à la présentation de cette HK416A5 Génération 3 de chez Humarex. Pour commencer, un grand merci à mon partenaire Déstockage Games pour son soutien dans la réalisation de cette vidéo. Cette HK416A5 Génération 3, distribuée par Humarex, est basée sur un modèle de chez Arcturus. Au niveau des principales caractéristiques techniques, cette version propose une compatibilité avec les batteries 7,4 et 11,1 volts. Un MOSFET intégré de protection et de contrôle de tir, et un système de changement rapide du ressort. La réplique est livrée dans la classique boîte sobre Humarex, surmontée du logo HK. Sur le côté, on va principalement retrouver les références du modèle. En ouvrant l'emballage, on découvre tout d'abord le manuel utilisateur, et il est proposé en anglais, allemand, français et espagnol. Il est très complet et très bien illustré. Dans un sachet en plastique, on découvre ensuite l'élément de visée arrière. Dans un second sachet, on retrouve un adaptateur Tedin vers Mini Temir, 4 clés Allen, une goupille et 2 caches de viseur au change, un chargeur, la réplique de HK416A5 Génération 3, et on termine en retrouvant une tige de nettoyage. Une mousse d'une belle qualité viendra protéger l'ensemble du contenu. Concernant les matériaux composant cette HK416, on retrouve beaucoup de métal dont le cache-flamme et l'ensemble du garde-main, l'ensemble du corps ainsi que ses leviers et boutons, les éléments de visée, la queue de détente, l'attache sangle et le tube de crosse. On retrouve un excellent plastique pour la poignée pistolet et la crosse. Ce modèle disposant de la licence HK, il propose de très nombreux marquages réalistes. Une infime trace de moulage est visible sur les parties plastiques. La crosse propose un passant pour fixer une sangle. Et une attache pour sangle ambidextre est aussi proposée à la base du tube de crosse. Des rails de type RIS standard numérotés sont présents sur les côtés et le dessous du garde-main. Et le même type de rail est disponible sur toute la longueur supérieure. De très légers motifs en relief sont proposés sur la poignée pistolet. Le sélecteur de tir est très bien marqué. Et il est ambidextre. Le bouton d'assistance au rechargement est, comme très souvent, factice. Pour accéder au réglage du hop-up, il faut tirer le levier d'armement en arrière.
La roue de réglage est bien ferme. Sur ce modèle, le ball catch est fonctionnel et ambidextre. Les éléments de visée sont rabattables. Ils sont bien sûr ajustables. Celui à l'arrière pourra même être démonté sans outil. La crosse est très facilement réglable en longueur. Sur le dessus, des numérotations de position sont visibles. La crosse se termine par un pad en caoutchouc surmonté d'un motif très prononcé en relief. Le cache-flamme peut être démonté. Il révélera un pas de vis de 14 mm anti-horaire. La batterie viendra prendre place dans le tube de crosse. Un levier de blocage sur le dessous permettra de libérer le talon de crosse pour le retirer. On accède alors à la prise de type T-Line pour brancher la batterie. Même si on n'a que le tube de crosse pour insérer la batterie, mes modèles LiPo en 7,4 et 11,1 volts arrivent à rentrer facilement. Au branchement, un bip sonore confirmera le bon fonctionnement de la batterie. La sortie et l'entrée du chargeur se déroulent sans encombre. Les contrôles pour cette opération sont eux aussi ambidextres. Le chargeur fourni est un mid-cap d'une très belle finition en polymère d'une capacité de 120 coups. Une pièce en plastique à la sortie de l'orifice d'insertion des billes permettra de pousser un maximum de billes dans la réplique pour éviter au maximum les pertes. Et on retrouve aussi sur le côté d'autres marquages. Le chargeur peut être démonté facilement pour ajuster la capacité à 30 coups en poussant un simple bouton à 2 positions. Un bruit de ressort assez prononcé se fait entendre pendant le tir, sans gêner celui-ci. J'ai essayé différents voltages de batterie sans succès, et je suppose donc que le guide ressort ne doit pas être correctement positionné. Au final, Umarex et Arctarus nous proposent une réplique de HK416A5 d'une très belle qualité. L'externe est superbe et offre une très belle qualité de finition comme son interne avec la présence de son MOSFET. L'expérience de tir est aussi très bonne si on met de côté le bruit étrange du ressort. Un modèle plutôt haut de gamme qui devrait satisfaire les joueurs cherchant qualité de finition et une bonne expérience de tir. Vous pourrez retrouver cette HK416A5 Génération 3 chez mon partenaire des stockages Games, et un code de réduction présent dans la description de cette vidéo vous permettra de profiter d'une réduction sur ce modèle. Merci à vous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous possédez vous aussi cette réplique ou si vous voulez échanger sur cette dernière, n'hésitez pas à utiliser les commentaires. Pensez aussi à vous abonner à mes différents médias sociaux
pour ne rater aucune nouvelle vidéo, suivez mon actualité et apportez votre soutien. Et je vous dis à très bientôt dans une prochaine vidéo.